Kechengsi aphong inter-church volleyball tournament ke pangcheng pon. Lakha ingkora phon nilip MEC constituency ke parlo vophong terona rong number 1 choki hola Baptist Church Youth Department atumpen patir piponsi inter-church volleyball tournament pangcheng pon lo. Therepo chiklo ni final cap arni pen inter-church volleyball championship pangcheng ponsi bang soprang number 1 choki hola Baptist Church Youth Department meipu Hemson rong pipen Bible ipot lang ponsi mai pangcheng pon lo. Lasolong kechapapon aluhi atum lake number 1 choki hola Baptist Church Youth Department Abidisar Johan Ingtipensi aluhi pachinipon manpeng aluhi Ref Benting Teron former executive secretary NKBA P Nursery headmaster choki hola English School Robinson Ronghang pastor Longdon Baptist Church number 1 choki hola Baptist Church pastor Horen Ingti lapen lasolong kelang cari atum Philemon Milik Elias Teron Johan Ingtia tumsi kepatu esek lang cari dunlo. Lapen kadu kawi tim ingkoropo atumsi kepatu cepati ponpo. Laso kepatu pon laki base of 3 phong thompen phong ni hai ponang jipusi kelang cari atumpen pacini pon. Lapen opening match kepatu pon atum choki hola Baptist Church team E lapen Longdon Baptist Church team E atumsi patu pon pangchenglo. Opening match kepatu ahut number 1 Baptist Church atum kethek muchara jok. Base of 3 pen choki hola number 1 Baptist Church team E atum point ingkoropo match nita long ponsi chipai ponlo angdum kiti ki patu ponji arni laki therepo chiklo ni phai cap arni si patu ponpo bang solong mesen pensi kechengsi inter volleyball tournament pangcheng ponlong lo choki hola pen Philip Tiso Lotiki News Karbiang lo. Lason lang ke organize weekend itu ma risu porjang tu mang betul ke patu ke messenger phang la pen o apran na ke mi la kinang sot itu ma phang ke patu ahin kadu weekend tami abang so ke ma tha pe la pen ke patu pen jok ana ma nong patu je phang tami ala tu ma ki ma tha pe abang so church volleyball tournament organize lo la kadu belong si anam itu ma phang herjume nang pinung po busine itu mi koilo posi itu iklema link kami itu anam pen ya kinang sot itung kaprek asai deng jip kami anam penti putam itung cumdi kasona taksi alang itung kami itu pantang rum loh kita tu itu we pan anam cumdi ya sergi hak lah kami itu si Abirta ke meso kita kami lah kan pacit hang alam kami itu tang hol ke andun kan cerap na tenang sot na posi itung ibang kemana pak la penon ke bang judolang pini la pentina ana sira tum ke jai me ke deng pondo la kado bilong kami itu cerap citu pen itu godunu na nasili kaprek alam ta padingam de lola si nili lan pa sing ton polo Silonijan Eastern Range ke parlo tokolangso forest subbit along staff kawi ajok kisungnan
Lakha ingkoi rapho nilip MBC constituency ke parlo tokolangso forest subbit under Silonijan Eastern Range arlo staff kavi aputha kedo ketha kisung alam thik bit officer sarthi tisopen nang pachini don nangka pachini don atengke staff aprangke do non ke dam et amatsi nili si bit officer lo chukidar lo master rule inudo lapen nili anwet homeguard ta ave ajata ave lapen dak tokolangso ke wildlife sanctuary lapen nitum office ke animal corridor ingnar kacheleng ver adunglo sita ni inut vet si ke donanglo puta sarthi tisopet nang pachini don lapen tokolangso ke border lo golaghat district murphulani pen gorom pani chekoy not lo puta nang pachini thu lasi Silonijan Eastern Range pen staff akinang sotlang bupen mathara nang toitha staff nang pabat itha alomso lomsa anta chelar rab ari ave lasi Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Forest EM atum Karbianglong Autonomous Council Team Karbianglong atum nang mathatha pusi bid officer sarthi tisopen joni report Choki lapen Philip Tiso Lotikimi News Karbianglong East West Kanilina dan aku pu ke ini tung Golaghat pu ta bijoli reserve pu ta reserve ini tung na heavy garam pani reserve no sita nili da kedu bid officer nili no deputy ranger nili aprang benta conservator chief conservator sa lang sa singkilang no sithan no sanili da kedu nili nuwa istabave master no do pen nili enchalo laso peace ke border Karbianglong pen Golaghat district border aku pu ke da ke wildlife sanctuary a border ta nili pusi nili dobom lo nili kadu ko visita pusi chak no inuwa tamat nili akisu stapave dag stapave pin dag stap no pipe pin sarkar la pen ke council pen seta nili phan akisung kidu kutanang kini wang epe seta nili chak kori lo nili dobom kaita nili dobom duty ta nili chedobom lo ke inuwet ke nili ta habit haram ta nili ke duty ta dam theke delo karon nili inuwet ke mamena tek dute malo nili phan na ke rati alo nili akisung ke penke dake ingnar nam api atum jaga dagin pina koridor ta dak nili dungumat lakadu kali sita nili phan akisung do sita nili chicha korilo dan dak nonako dak public rata tum nili pen mesen nili phan akang hondu kadu kali sita non hen langodang non helang let lang lo dak hen palangodet tepu ya pu asama lo ke lake bangadet bangajaga lo sita ilden Karbianglong sita lason ghotona do sita nili kadu kali pen sa nili singki chethan pen si nili paklam pon bom lo si dak rada tum ta mesen ute ili tum government na tu pen nili phanete akera babe la sojoni pe nili ningdu karon da ke nili kenang jiadin por aku nang li tum mami nili pen apara tu ba council pen sita ba department pen sita nang li sabhe no nili ko sona ke doma ke thak no da ngi tum chini ko nili tum alam ninge chat ke chok ke de posi chepadu atum son son ma nang li tum chini ji tapi non sita latest lo ni tum chikoyon thona doma ve pinta ni tum pusi doralo chikoyon thona dormo ni tum non ta long le lasi akisung ke ni tum tuta bori bomlo dobomlo thang dak ke thang akam tabe asono tene awar saita be amasi pusi ni tum ne thang lapu churam churong pe sini tum chobom dobom non matnang le do inut vet ma forestar hoi penta ba homeguard staff penta ave ma nili tumelong ke dake ave
master ini tuh hen sedang dia tumi tentang kam do pemasti sedang dia master pen nilian colo kedo dah home guard tavelo dah forest guard tavelo forest tavelo arone ke do nang ya dino sita avedalo asi nili ningdu lahano nang ni temlong na cethano no nili no sino ta do bom dah sini ke nang ni tem kai kita nang tem nang sini ni lidak si do bom lo si siapa neng ding bom lo